Meic guayna ta gaymei tingchum reyliangmei khou aniu ta damcloumei Ravguangc ta thuanc ku the, timei gaymei tiiloumei. Khatni aniu tuang youth member kasing gayna guangmei khang ta kumna neihloumei khatni thuanc kumei ta meic guayna ta riulou tuang the, kumna sei a, aniu tuang youth, aniu BYF ruina sw bam zazan makmei first time thena kumna sa nuh the. Creative Sunday khou kumna live interaction swlou khang aniu tuang pastor ta ni kumna approach sw khang nuhlou khang ta pastor ti kumna mpeyna kha thuanc ku the. Khatni kumna society zat thang rui puni, guanglouna bammei guay nunc ruina thuanc kumei khatni riuloumei ta kumna salou tuang the. Right away kumna aniu tuang interaction kumna khaulou khou na ning the. Ai rui ni kumna introduce sw bam khang ni nai e, kumna mei na ni thayna bam e. Tiki thu ai swmei khang suang thu aniu tuang pastor ruina karana ruina swmei rui gay lan tuang e twna ning e. Kumna aniu tuang interaction kahaw mak khou pastor ruina kumna nang tuang introduction ta swlou khang tu rai sw. The, sa a, BYF ruina aniu tuang Creative Sunday khou kum tuang thiak organize lou bam khang ta reyliang khou swsui han ning e na salou e, salou ni e ni. Heikum tuang program ha gay e, takaina bam khou, swzat zan mak nga swmei tuang e the ni, hei khou rui mbuna takai bam khou twna ning e. Aniu khat khat kumna dungc bam sini, khat khat lung thay tang mak ge ni, khat khat tuang vision, khat khat tuang tamhmei thay tang mak ge, kumna interact sw bammei ha ga ha ge twna saklou e. Kumna alam khou, aniu tuang church rui dai thau tim thu thay diangmei ni nai pan the. Chabuan swn cham bam, swn chamloumei nunc nai the. Khatni thau datmei nunc ni nai the. Zaeng khou ruina, kumna thaymei nunc khatni thay makmei nunc khatni kumna samna salou pan the. Azanc rui Lungthan Guang Guanmei, revival karey bammei ganv khou puana kaikhunc khang lungning kathanmei laatow the twna bammei ganv khou puan tibi zaeng khou lungning kathanmei, new man, Lungthan Guang twna pualoumei tuang the. Kumna ai hei sama sa pwkhou Ravguangc ruina kuakloumei, atuang paap kuakloumei laatowmei khatni ata kahym khang ruina thuak paloumei laatowmei khatni katuang taanv taanv khang kau paloumei mi hei ai the twna kumna reymei khou salou ni e. Ai kaikhunc nai the, akaipui zanc rui Lungcgaliu Pamei. Kumna nai hei ngana khwanna bam e. Maybe May last week, June first week khou ni kumna khwanna bam e. Atuang taanv ramh mak tha ai rui interest naimei area hei mission tuang taanv khou interest mbuna nai e. Culture baihmei le interact swna, Christianity hei culture baihmei khou interact swna swmei khatni tau hei Christianity hei aniu tuang Asia, Africa khou, West khou rey khou thu Christian kai bam khwan e tiki tau thu Africa, Asia khou Christian kai mbu ran the. Heikumna development pana bammei nunc ruina rey khou experience makmei church nunc ruina mission taanv taanv bammei tuang field khou hei ai kumna interest naina kathay mbu bam e tuang khou the. Thank you. Kumna introduction swna salam mana tuang ku the. Aniu tuang assistant pastor ni the. Tiki thu asei tuang introduction ka thu Doctor Athana twna kumna sal khou na ning the. Mei na thay gay khang ta ni. Duimei zanc ta kumna sal khou na ning the. Kumna next question kumna ta kai khou. Kalap ro Korea ni ta pune ke ni. Korea tan ho aram bam pa ta bam na ni da. Korea tan ho aram bam lam kumna phiak khat za khou. School ku thaumei tuang luan khatni kumna talai na kha salou pu. Nang tuang high school khatni graduate swmei, nang tei sam tang bammei. Kumlouna nang school ku bammei dau tu khuni, education ta nang ta bammei dau tu khuni. Kummei dau ta nang ruina hei khou ta excite sw liang e, kummei activity khou ta ai ruina neihla liang e twmei tuang lam ani kumna sw khatlou pu. Atuang high school swna thu nursery to class 10 hei Don Bosco School Tamenglong khou ku thau e. 11, 12 rui Patkai Christian College Dimapur khou. Kumna BA ruina Mysore University, Saint Philomena's College khou talou e. Kumna MA ruina Jamia Millia Islamia University, New Delhi khou talou e. Mi tang ruina theological education khou tuang the. Bachelor of Divinity rui Union Biblical Seminary, Pune khou talou e. Aniu tuang director alan khou aniu seminary chamlou e. Kumna mi tang ruina taanv MBC khou, CBCNEI khou, RNBA khou, kumna taloumei tang ruina ai South Korea khou tuang master khatni PhD tuang study taanvna complete swloumei tuang the. Hei tuang journey khou hei alau dau swna thu, alau swna thu han kai da ni mak khe da. Ni, school ni ku da ni mak khe. Pianlou e na se. Latrik paumei tuang pressure hei ranvna dai thau timei thuna ni. Pian the. Lau nunc ta zauclou mak khwan zian ni. Mama ta mak khe. Kumna high school life hei, hei memorable sw hak e, amu dat ngam mak ge twmei kummei tuang thu mak ge. Kummei tuang akhang experience hei di the twmei tuang thu nailou mak ge. Mei tiki hei tuang journey overall zauc kai the, Ravguangc zauzian de twna ning e. Kalam thu ai hei bright student ra mak ge. Class khou top ni lou bam mak ge, rank ni lou bam mak ganv nai de. Kumna average student swna kumna thau de. Katuan nganvna ni average student de. So, atuang life khou ruina learn sw nuh e twna samei thu toppers nunc na ram ge nganvna luaina, katuang life khou kamei ningmei tang a bammei ni. The average student nunc ra gaymei ruina tang nganv ni bam e twna kumna share swlou ni e. Hard working ni ta sana tuang tu tho. Kumna karam lana karam lon khou ruina ta tuang stage kumna PhD luai bam tuang e twmei ni kumna lou taw e. Mpeyna kha lesson mpeyna kha lou taw the. Kumna aniu tuang youth ta BYF khou nang tingkum azu bamlou bu chu twmei ni kumna thay ni e kumna na. BYF bamloumei tuang experience set ni kumna share sw. BYF hei aniu ganv dauh tei strict sw hakna kumna loupatmei lou gutmei twmei tei ai thay hak ram khe. Tiki dui lukmei tang hei kumna alau thu alau ki dui luplou tu timei thu gut hu ta twna swlou sini mansei nunc thei lay ta simei tuang period nai e. Chabuan mathai nunc ruina BYF khou gut bam timei thu aniu dui luplouna gut tho tw bam sini gut phum phum simei tuang period ganv khat nai e. Heikum ganv khou tei mansei ni thaylou mak twmei khou tei kummei tuang period khat nailou e. Kumna class 10 luai ni khou dui lup timei thu BYF tuang period hei enjoy sw saeng ram khe kumna kapaeng ta ra na se. Kumna church aniu daihmei nunc hei simei khat nai e, opportunity lou taw mak na church daihmei khou ni. Kum timei thu chabuan dak khou, khei khou, BYF sw bammei dak khou ruina aniu stage khou thau ding ta dawmei, lu swan ta dawmei twmei hei kahaw nin de he, na ning e. Kalam thu ai ning bam khwan e, theological seminary join sw rap khou ruina ai lu ni swan cham ni the. Ramh guayna hei pani hei na ai ning tua. Tiki seminary khou tiki hei rey bam gay hei na si. Wiswna cho tiki kaniw tuang church khou ruina kaniw ta lodai thaumei ta, kaniw rui lu swanna hei rey bam khwan the ni, worship sw thay bam khwan the, raklumei lead swmei pri rawmei hei hei reyna guang gay hei na si. Ai realize sw e, heikum tuang opportunity ai miss sw e twna ni. Kumna class 10 luai zayna kapaeng pat zaymei tuang maanmei khat khang the twna ning e mi ta. Kalam thu aniu hei tuang kapaeng pat dammei ganv khou hei aniu tuang kummei platform lou taw makmei, heikumhmei khou ruina ni nai e. So, akhang swna thu youth bam khou bam taw hei ram mak khe. Class 10 luaina tanmei tei MA, BD luai tangmei nganvna, aram khou han guang dat mak nga ni, chabuan ki thu sw pian rian rianlou di de. Tingkum rikdei ro ro chabuan swlou de. Tiki aniu tuang youth group khou bam taw mak tuang ai. Kapaeng thang rana bam taw the. Kumna kapaeng kiu ruan thu kumna ni enjoy swlou e. Tiki thu arammei church tuang BYF tuang experience tu ramei the khang. Chu de ni. Sa bammei ni kumna sum khou ne. Aram bam rauna paeng tanmei tuang disadvantage ta ni nang kumna ni raclou e sum e. Tiki thu kumna sai na khou ni kum salou da ni e. Nang rui na thu aram khou bam ma kumna youth nunc tuang BYF tuang gathering tuang experience ta kumna rau e tiki thu aniu alau makmei kin swna kumna dungc bammei nunc thu. Nang rui na kapaeng thang Bible cham ta nganvna kumna, in time of camp kummei khou, the Christmas kum khou kum guang dana, nang tuang sermon tiimei. Khatni nang rui na camp khou kumna class louloumei tuang ta khou. Nang rui na experience raulou bam khwan si thu, aniu hei alauna swna dungc bammei nunc ho, nang khou rui na aniu mpeyna sei kumna ramhlou taw e twmei ta. Nang rui na class louloumei khatni nang tuang sermon tiiloumei ta. Class mpeyna kha lou chuyna louloumei, sermon mpeyna kha gaymei saloumei ta. Amu manga sei dungc bammei guay thu, nang khou rui thu gaengmei lou taw e twmei ta kumna salou ni the. Kumna school pu thaumei luan khou, nang tuang target ai theology ta ra ni he twna ni kumna ning mak khou ni nuh de. Kumna ni nang tuang aim a kaganv khat khou tu khou ni, secular za thang kum sw ni the twmei tuang ni nai bam khou ni nuh e. Tiki thu tei khou nang kumna Bible khou kumna PhD hei kumna luai bam the. Twmei khou hei theological tuang line khou kum tat ni the twmei khou a, tabui ganv khou ra pu puni, kumna tha maansei khat khou ra tu puni, inspire mei la taw puni. Theological studies tatmei or ministry gutmei hei ni taw ganv khou thu career de twna loulou nuh e. Kum zaeng khou rui na, career decide swmei hei, atuang family khou swna thu, meic ra rana decide sw mak ge. Apui apu kazauhna decide sw e. So, from top to last ni, meic guayna de. Mi hei, nang tabui sw ni bo, nang hei sw khou ni twmei hei parents nunc tuang input ni nai mi hei. Kumna, sai ganvthauh liang mak khou rui na akai na laumei nganv hei, apui apu kazauhna, kumna career hei, aniu family hei decide sw e. Heikum twna tuang class, ai class 8 ni, ku bammei ganv khou, apui apu rui khou than khwan e, nang tabui sw ni bo. Nang Christian ministry, full time ministry khou taanv zau ni pu, nu de twna ai dawlou e. Kumna dawlouna, kummei tiki ai kanei khou ni salou e, atuang master luai mak san ai theology ta ni taram ge twna dawlou e. Hei tuang dream ta ni fulfill sw e. Kumna, mi tei alau si bam khwan e, tiki mi tuang commitment khou rui na, mathang mathang sam ku bam sini akhou, ai theology tap ni e twmei tuang meic lung khou thu kumna rilouna dai thau tuang e. Kumna, theology tamei hei, thay reyna thu kalam ta thay reyna thu gut tha gay tuang e ning e. Aniu ram ning khou theology tamei bui cho tu tha Bible nchammei khang ning e na ni. Hei hei, misunderstanding dai the. Bible nchammei de tiki, hei book guna pou ra bam mak ge na si. Hei book ka pou taw nang khang kaganv aswanna pou tuang de. Ki thu Bible bahap ta nimei hei, aniu history, sociology, psychology ni, mpeyna broad swmei tuang area hei thaylou, hei tuang lens khou rui na, tu khou ni perspective khou rui na ni, society hei di ryanra bammei hei kum tina twmei hei bahap ta tang khou rui na Bible pou khou rui aniu khang input pat tuang, output pat tuang ni. Hei kum zaeng khou rui na Bible kathay rau khang khwan de hei na gut tuang hei na. Tiki curriculum zauh mak ganv khou mpeyna vast sw de, bai, hei ta aniu khang aluangmei khat the. Thowkumhmei, theology ta ni bam khwan ni the. Theology tanmei hei Bible kathay, Bible ling, hei book nga kathaymei ram khe. Mpeyna broad sw e twmei ta ni kumna salou ni e. Korea sam ta ka khou da ni. Thay ni ni bam e khou ni ning e, sei guang bammei audience guay ni ni. Korea gutmei tuang nang tuang personal experience ni kumna salou pu o kumna. Gutmei ganv khou, aniu tuang le, Korea tuang khou kumna bai tuang thu cultural shock kummei ni nai mak puni. Kummei tuang experience e ni kumna salou pu. Korea hei South Korea duk ni, North Korea ni nai ram tho. South Korea hei gut khang hei ai plan swna thu bam mak khwan e. Tiki ai hei US ta ni mai na plan sw bam khwan e. Khoutei kalummei le kazauhna bammei ganv khou tei, South Korea khou apply sw dam ganv khou khang chaeng laalou tuang e. Chaeng laaloumei kiu tabui bo tiki US ta khang prepare sw bammei tuang document guay hei. Thesis proposal puni tho ni, atuang personal tuang pari, kaguayna kage naimei guay hei. Thang chamdalou bam hei, thang a tiilou rap tu khou, loulou rap tu tuang e de ni. Kumna, mi hei Ravguangc ruina kachaeng, ata chamdalou bam tuang khang e twna ai kumna loulou e. Kumna thang gutmei ganv hei, culture, aniu lun lui e twna aniu thu ning e ni. Tiki aniu ni, suppose town khou bammei nunc ruina, hei, pusing ba kum hang rui ruan ngak nunc lun thay de na ni. Hei nam rui ngak tuang ke tuang ta. Nammei lui ta niu. Niu Koreamei lui de ki nammei lui e de. Lou hei tu hangmei lun phungc khou tim za de hei ni. Kumna gurap nungc sini mphut tuang he. Bus khou kudung tuang. Guang a bus dungc rap twna apam pu tiki nai lana ni. Gayna bam dei sana pri ra tiki mphut tuang ti ta. Lat sa nuh mak tuang. Bus rim rim dina se. Lat khat sin sa mak ge phone pick up sw nuh mak khe. Lat sa ranv mak kalam thu bus khou dungc bammei nunc tei taanv ranv ryanra nan thaek bammei na gay e ni. Train dungc bammei nunc ni the, train dungc mak ganv khou ni ryanra nan thaek bammei na gay e. Personal space nai e tw tuang e. Kumna, nowphukmei nunc dungc khang ni bam baihna kasiamhlou e kaniw. Karapou karapei nunc dungcmei bam baih baihna kumna kasiamhlou e. Bus khou ni, train khou ni the. Kumna guang rey nung phut ra khang he. Lat sa rap twmei tei ni. Ke Korean la thay di mak ha. Welcome tu tuang khang hei na, nai la na kasu ta na tuang hei na. Tiki bui. Ai khou kai mai di ta. Apam bu ta kai ho na ni. Tan la ta. Ai khou ram ge. Kum tuang culture shock tu khou ni ni. Culture twna ni sa nuh e, or etiquette twna ni sa nuh e. Kummei tuang experience lou e. Culture gaymei mpeyna nai. Atuang phone ama lou e train khou ni. Lou taw da re. Kaniw khuaymei nunc hei kumna train station khat khou kumna tiilou ra e. Khou ta lost and found bam naina kumna lou taw da re. Taxi kum khou wallet amuhloumei ni lou taw e ni. Kumna restaurant kaniw khou bam book swmei hei phone galou du ra de he. Kum tha mansei guang dungc mak khang ni. Kapaeng sarup zang ta kanmei kummei. Kummei sw the kaniw tuang phone galouna sw e. Mpeyna kha relax sw e. Kaniw tuang culture khou rui na shock swmei tam ke, aniu lun zaengna kaniw ni shock sw bam khwang hei da ni. Ki, mpeyna kha daic thaumei bam twna ni nai e tiki kaniw hei chakhwang gay. Chakhwang gayna, kakhat khat ta lat gay samei hei. Meic pum khou ni gay za di hei. Pingmei mak khe ni. Aniu ramh khat sin ramh mang pang ta sini value swna chakhwang sw sui la man khou. Ai ni ga kai chang tina nina lwm si ta gana din si. Ni rana sini mei tuang value naimei ta ning parina si. Khat rana chakhwang swna. Ramh khat sin ramh mangmei nunc ta chakhwang swna. Stranger rui ni kum pat the, kumna kalum ram zau ta ni. Bow sw the. Na, bow swmei hei, ravkai khou tu sw le lang mak e. Pastor nunc hei, ravkai piang prap de the, member pam guay ta bow sw ni nai na. Kalum bam tuang e. Kalum rey nunc ho, tuang so tu tuang ni. Ni, patmei guay kalum timei ho. Tiki hei, Sunday nung hei, aniu member nunc ta chakhwang swmei. Kaniw hei taanv ryanra hang guang tuang ding e, sei ho kaniw tuang tingmik di he. Nangniw ta chakhwang sw e twna ni. Kumna, riu ni riuloumei, thuan ni thuanc kuloumei tuang bau hei ta. Kumna culture se, kumna experience bam tuang the. Basic swmei khou. Kumna lat hei bai the ni, gura khou a. English than kini nai mak khwan de, tiki thu language barrier hei nai khou nai khwan the. Kumna hei khou ni challenge se khou face khou nge na ning e. Kumlana adaptation, kumna lat thay patmei khou a, nang kumna ta Korean la ni hei khou nge na ning e. Adaptation khou a, kaganv chu dau si bo bo tu ni. Koreanmei lat hei, chiu mak ge. Kalam ho kaniw hei, culture base sw ran timei thuna ni. Kum thu alau ta alau tuang language nai, kanthau ta kanthau tuang language nai the. Ntaimei la ni kummei za de. Ke aniu singmei la khou hei kummei tuang raumei timei thu. Aniu khang learn swmei ganv khou thuiduam ka da na kum sw e ke thuiduak tuang. Kumna kung si de language hei, kumna language school khou kuna nsam ti khou ruina, kasu thay nimei za de. Bazar khou ta khou ho, syan nai tha nuh ra di hei ta. Syan lialou ta puat ti ni sa ni. Ki inside the story ta thay mak khe. Tabui gay cho, tabui si cho thay mak khe na ni. Pang pang liu bam de hei na. Lakhang kiu, sweet potato kha kazauh gay nganv nai na. How how ta liu bam de hei na ni, na khat liu guang ta hang bam, na khat liu guang ta nzin bam ni. Kumna aniu khang hei blind khou tu lung the ki, kumna sai, culture khat ta chakhwang sw liangmei thiak hei, kaniw lat thay o tu e. Kaniw lat kumna thay ni na he. Mi hei, nang ruina nzian hak e twna sa bam se kaniw lat thay mak ge ta ho, kaniw lungning khou nzianmei ta pat dam mak tuang ni aniu ta ni. Kumna culture khou hei. Kaniw ni aniu ta zian, chakhwang sw twmei ta lou ni tha. Baih baihmei any culture kum ganv khou kaniw lat sa thaymei. Mi hei the. Language learn swmei hei church nunc rui provide swna kumna learn swmei ganv na e. Mei pammei nunc rui sw e ke hei nunc hei expert ra mak tuang. Expert nunc ho aniu, university kum khou zan chatlouna ni. Sw ni tu hei ganv khang ta nak mak tuang hei ta. Atuang study bai tim tha. Kummei tiki ai mobile app khou ruina kumna learn swmei hei. Tau, Duolingo app ni, sim ngai ning e. Duolingo app khou ruina learn sw. Mi hei language guayna learn sw nuhmei de hei free khang ni. Koreamei tuang akhat learn sw ni tha Teuida twmei khat ni na, zaeng a ni, lelou dap ne. Heikum khou tu ni learn sw nuh e, YouTube khou ni learn sw nuh e. Kaduan kaduan na book hei kumna free na gay de, kaniw hei kumna learn sw ni mak khang thu. Tau hei, Asiamei nunc dai thau timei thu, kaniw tuang influence ni ranv timei thu, kumna aniu tuang kandih hei kalaimei guang mak ganv khou ni, kaniw hei tourist na guang bam nuh e, or business khang guang bam nuh e. So, apart from English, baihmei language aniu learn swmei hei, aniu ta equip, self equip swmei ni, gaeng e twna ning e. Missionary nunc tei William Carey sa pu ni, Judson sa nuh e, babaihmei Myanmar, kaniw hei self taught rana de. School kuna language learn sw mak gana ni, self taught rana de. Kum zaeng rui aniu hei kalai guang nimei ta howna language hei kumna pick up sw khang ni, Duolingo kum app kum sina Chinese ai learn sw bam e. Language babaihmei ni ai kumna pick up sw khang, sw bam e. Hindi ni nai ni, kumna language hei learn swlou gay tha, aniu tuang brain ni sharp swm za de, kalam kathan kathan nang learn sw bam tim thu, nang tuang brain wire tei ni mbu bam nuh e twna kumna ni gay. Heipu tingkum, kahaw reymei zaeng khou ta khwan e. Nang tuang studies luai pa khou, nang aramei tuang WhatsApp group nai na la, EBC cham khou ta ni. Hei khou ta nang message thau bam guay e, ai amu dam mak e. Nang studies luai pa khou, tei kala, bau swmei tuang sa bam khou ta tei. Kumna nang ravkai khou bau sw bammei tuang photo thau lou lana, Korea khou gaymei tuang culture khat, thuanc ku he twmei lat sa bam mak sina, ni, hei pu bau ta swlou e the nu he, na kumna nang thaulou e, thaulou e. Kumna ai hei ta zaengna hei ni, gay hakmei e twna kumna ninglou e. Lam tu aniu thuanc kumei lat samei a, particular swna khang khat ta samei ganv khou khat ta amuhloumei kan khou a, peyna kha kung e. Kumna general swna kumna bau swmei na gay hak e twna kumna laalou e. Kumna hei bau swmei tuang lam khou a, ganv pang bau swmei thiak le, twna kumna bau swmei thiak chamna di hak kumna bai twni chamlou. Twmei bau sw ta kaniw ban kumlouna bau sw e. Ganv nunc bau sw ta kumna bau sw ni. Tei kumna culture tuang lam khou gay hak kumna sana bam khou a, nang ni gaymei ta ban sa kan he. Ke thu one of the best. Hei na mu gay hak e twmei kumna. Tei aniu tuang society khou Koreamei tuang culture khou ruina, hei ho aniu ni lailuai nuh e twmei khat kumna ho. Tei guang bammei guay khou ni, aniu tuang society khou le, Koreamei tuang khou, Koreamei tuang culture khou ruina, aniu ta follow sw nuh e. One of the best kummei ho suggestion. Pali pali twmei nai ni, hei niw khou. Hei gay ni gay, si ni si tu he ni. Tan tanmei ganv khou si e. Katum ho tara tina ni, tan tanmei ha. Ryanra na. Ki ram guayna khou katum o, tu tuang he na ni. Development ni katum ho, tu tuang he. Karamhmei ni katum ho, tu tuang he na ni. Katumhmei tuang culture khou bam the. Ravkai ni guang katum ni, guang zai. Kaniw hei. Katumhmei tuang culture hei gay de twna ning e. Ryanra bam sini mei hei beneficial sw e. So, katum ho, katum ho, katum ho twmei ni. Aniu khou nzaeng lang dat tuang. Kumna, katum ho twmei culture hei ni kumna gay da re twna ning e. Kumna, culture tu khou ni, Christian tuang culture tu khou ni ni. Lathuan, zip thau thuan na kalummei. Hei Koreamei Christian guayna sw tuang the. Khwang padeih khou ravkai guang kalummei ni. Chabuan nunc de. Nthau nunc na mei mi hei ni. Chabuan nunc na guang kalum na tuang he. Kumna seminary khou practice sw the. Aniu room hei, aniu langpi daeng khou sound box nai si. Nang zip thau liak tha music ta ranv de he tei ni. Dung, dung, dung de zip ngam mak ge na. Thauna kalum na tuang de he. Dormitory khou ni. Hei kum tuang, Christian culture tu ni khang the. Kum e gay peyna nai. Theology tamei lam, kalo so tang chang lam makmei nai, salou da ni. Kapaeng hang ncham tanmei, ncham tan ni the M.Div level khou ruina ncham tan ni na. Thang a nchamloumei le, thang bye bye tim gang, aniu khang catch up kummei tuang nai. Kumna, syan na gay ta ho India khou cham nuh de ni. Syanmei thu kapaeng hang cham tan ni he. Aniu ning e na ni, syan gaymei rui kapaeng hang tat tuang e, ning tuang e na. Syan maek zaeng kapaeng tat tuang he. So, thang tanmei hei ai syan kai mak ge na. Atuang pocket khou tan tuang na mak ge na ni. Scholarship khou tat tuang de. So, maramei hei tuang, opportunity avail sw bam gay na se. Ai aniu tuang church group khou ni lau ra de. Thau thau ta ni bo so na ni. Mei response khat si mei tuang. Tiki aniu church khou dinc kadailou dat tina. Hei pang hu gu ngai tuang se. Khalou o twna ni. Kage naimei hei information de na. Hei kumna apply sw nin hei, sw nin hei twmei ta de na se. So, ki BA hu luai nin hei. BA luai ma ta na mak khe ni. BA luai nin de, luaina apply sw nuh the. Kasaeng ta ni thay hei na ni. Deilou nuh the. Ta ni nimei nai the. Aniu ta nuh na. So, syan theological studies hei peyna expensive sw de India khou. Kapaeng ni expensive sw de ni. Ki Church nunc ruina scholarship tii na se, kaniw rui syan kaina bun kailou na ni. Laa khang kiu atuang expenditure hei, expenditure ram e. Tuition fees na hei 60 lakhs daw na ni. Hei hei college rui zauclou tuang hei na. Ta atuang expenses kaguayna tha 1 crore daw kai pan dina se. Hei guay ha free twna sa nuh the, aniu tuang pocket khou kai ti mak thu. Kumna cham nuh e. Tiki free hina, Korea hang hina, theology cham ni ram gay ki tani de na gu ta ni ni, ryanra pan de. Kalam ho theology subject hei calling makmei nunc khang boring dina. Nang khung padeih khou thauna raklum ni bam pula gay na ni. Nang Bible pana swnimei maansei ra mak ka ta ho. Nang khang jail kum dat puni de, ki ho, nang khang calling naina, nsam nina sui tha na ni, hei ta apply swna kumna, nkhalou na de twmei ta, kumna salou ni. Nai tei kumna rana bam khou, nang tuang Field of Studies in Korea hei ni details swmaina salou kham o, kumlouna, Korea khou a secular khou puni ni, Bible cham khou puni ni, tabui khou ruina prospect dai mat bo, bui rui gay mat bo, hei tuang lam puni tlai na salou. Atuang field thu intercultural studies tu e. Mi hei India khou swna thu missiology tu e ni, studies of mission studies kum hei ta, mission lam khou thaymei. Mi hei World Christianity twna ni, university baihmei khou kazanc bai bai e. Kalam thu katuang scope hei daic ranv daic ranv pat tina ni. Missiology hei mission theology, church kumna mission ta nina, twmei kum e tuang lam khou sam e. Intercultural tu thu cultural baihmei bam khou, kum kumna mission tuang hei taanc bam bo twmei kummei. World Christianity thu, tau hei aniu majority world samei thu Asia, Africa khou hei, Christian bu kuna bammei tuang nature kaniw tuang, Christian tuang lam kaniw tuang mission tuang lam kumna scope hei daic ranv daic ranv bam tim thu kazanc hei kumna bai baina ta kei the. Atuang studies khou thu, ai ruina atuang dissertation hymei thu North East khou Baptist Church pang hei kumna kaniw foreign mission taanc bo so, kaniw khang tabui tuang kukmei nai bo, tabui tuang nungaimei nai bo twmei lam khou kumna kathayna salou tuang the. Secular studies ruina prospect daic ranv e ni. Tiki aniu Nagamei nunc hei theology chammei khou rana rap tuang. Korea khou hei ni. Korea khou hei scholarship free nai de. Marak rak ai church group ni lou e ta thu, Global Korea, tabui e tu cho ai scholarship zanc tei ni khou nai kazanc mu da he. Hei apply swna tai pang ho bang gut bang ai he, family pha khat daw bam de. Kaniw hei engineer line khou ta bam e, medical line ta bam e ni. Hei tuang science loumei nunc hei, guna maram ram khou taanv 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 na kaphu tina kumna channel ram mak gana ni. Karamhmei khou guna latrik chamna, language chamlana, kumna latrik sa chamlana taanv taanv khang na. So, nang tuang question kumna theological studies rui prospect nai bo ni, secular rui prospect nai bo, secular rui prospect gay dan the. Kalam thu, Samsung company nai, LG nai ni, kumna baihbaihmei company nai, hei nunc guay khou ta nuh the. Kumna tulop ni dai de e, kumna lungc nunga hang lungc mak ngai hei ta ni tai pang ha, Koreanmei la ni thay, kum kanow kanow antu kumna taanv tei. Kumna taanna lungc mak gayna. So, tau hei taanv hei kalang kanei nai, khat ruina, skill job twmei zau nai ni. Factory khou guna taanv ra nuhmei taanv. Hei taanv zau hou India mei khang tii mak tuang. Aniu tau hei call center kaniw sw bammei kumna ni. Ram mak tha factory khou ram, tau hei cosmetic tuang factory kaniw khou kumna taanv taanv nina. Hei tuang zau aniu khang taanv tii mak tuang kalam thu, Koreamei tuang relationship khou theilay ti e. Nepal, Bangladesh, Pakistan mei, Cambodian, Vietnam mei pang taanv mak ge. Ki India mei khang thu kathek kauhmei taanv rana tuang. So aniu khang guymei ganv khou hei professional course louna gut khang the. Kumna kaniw tuang scholarship full de. Kumna language class ni tii puni, tang nangniw ku thau thang niw khang stipend ni tii dat puni ni. So PG level ram mak the doctorate level khou guri tei thu nangniw khang marak rak class ni dinc kumna nangniw khang syan ni phang dat puni. So prospect gay ran the secular tuang studies tuang tuang tuang. Tau a, aram tuang khou ni sa khou, aram tuang society khou ni kadai swna alau nunc, chabuan nunc academic pressure nai the. Kumna khou a, K-pop culture, kumna K-drama tuang culture kha mpeyna kha kumna gay e, kumna traditional expectation ni kumna nai the. Hei ta kumna Korea mei tuang chabuan pang ni hei tuang kumna face bam ni ning e. Kumna mei khou ta Korea mei tuang chabuan pang ni thu at the same time pressure nai bam ta sina khatni hei K-pop tuang culture ra ganv bam ta sina kaniw tuang lwmmei khou le hei khou a kumna tat bam bo. Hei khou rui na aniu tuang society tuang chabuan ni lanluai nuhmei nai puni. Korea mei nunc khang thu K-pop culture hei kaniw khang business de hei. Aniu liu bam de hei na ni. Aniu zau bam de hei na. Kaniw hu zuan bam de hei na se. So K-pop culture tu khou ni kaniw hei launa khou rui thauna school kumei hei school ta puni, night school nai ta de na ni. Compulsory de lau guay khang. Khoutei swimming nai the, music nai the, English ncham the, kumna haguan tu e kaniw tuang la khou. Hei khou rui na learn sw tuang hei kaniw. Government school khou kalan, zingbangc rui na hei tuang exposure guay sw tuang. So alau khat dai thaumei hei professional ding chi kamei. Ram, lam padeih pung khou ni. Zai zaeng khou ni professional puni, music khou ni professional puni. Aniu khou rui na professionalism hei raumei tuang hei da. Tha tha khat khat tuang ni, guitar ni daw tha khat, drum ni hiu tha khat, bass ni daw tha khat de. Ki certificate ni mak, grade ni mak ni. Kumna hei professional tuang hei kaniw kum thau timei ho. K-pop tu, K-pop tu tu, akhang kiu katina bai ma hei. K-pop khou gu nimei lang ho. Chap chona hei khang ta si. Kumna training ta kai bam na ni. Kaniw, kumna ta kaimei hei kaniw hei zingbangc saeng, chaeng khou, pana street khou, lam sa daw ni na. Aniu khang performance kummei di hei ki kaniw hei ta lam sa daw na kaniw tuang steps liana hei ta lou lou e tha. Kumna professional swmei mei na hei ta aniu liu bam tuang hei na se. View khou ni ni. Kumna kaniw invest bam mak guay aniu laluai tuang de na. So aniu learn sw nuhmei kiu laluai taanv la khou ta tuang hei ni. Aniu khou ngammei, thaymei, naimei ta phungc pa khou ta tuang the. Heikumna sa kai pu khou aniu khou dungc bam guay rui na VBS tuang material sini kasiam panuhmei potential nai pang de hei. Sunday school material kasiam panuhmei potential nai pang de hei na se. Aniu dependence sw ni, marammei tuang culture ta influence lou na se. Nang kiu khat khat lun how gay how tu, as, Rongmei twna lui ding e twna sa khou na ni. Koreamei twna lui ding e tu tu zuan hei na ni. Aniu tuang culture ta promote sw ni de na. Kaniw tuang culture promote swna ta thau ni si. Kaniw tuang ganv ta tuari ram kanaeng kang kam e ni. Tina se. Ki Koreamei ganv hei tu khou tuga kamna tuang de na. Nap ding e zo kimbap ni. Ki aniu tuang ni, aniu rui na, aniu khou naim zau de hei, aniu rui zau kai tha kum kai kani ni hei culture hei ni. Aniu rui kasiam rui na preserve swna, tugay khang kasiam ma ni. Aniu tuang culture hei ni promote sw ra ni de hei. Kaniw khou learn swmei twmei kiu, kaniw tuang laluai khang ram makmei ni. Tiki aniu tuang, aniu rui ni, aniu tuang culture develop swmei, aniu tuang tugay zang gaymei tei develop swmei ni. Kum e ta ni khang e twna ni sa. Question si mu dan hei. Dau chuina dau lou de. Tau ningmei a kum tuang e. Aniu khou tei Saul tu kumna, alau maimei nunc tu khou ni, aniu khou suang alau ranv maimei nunc tu khou ni kumna, tabui ta chomei thay mak na, tei media khou na howlouna ni, kumna lailuai ra, mpeyna kha influence sw ra hei tuang a mpeyna kha kumna kai e. Marammei thu sa ta katuang roots tim thu kumna promote sw ku tuang e. Nang sa suina saloumei khou ta kumna mpeyna thuanc ku the. Kumna tei guang bammei audience guay khang ni open kumna laalou the. Question than nimei ni, kaganv ti ei tram khe ki thu question nai ta kumna tei thalou nuh e. Indian cultures le na Korean cultures nai khou common swmei khatna kummei saloumei puni. Indian tuang ganv khou hei mpeyna best sw hina ni, ni Rongmei culture tu khou ni. Kumna the Indian tu ri thei, thow ramei tuang culture ta khuay khou ta, Rongmei tu khou ni. Nap kau tatmei. Kaniw ni nap kau tat e. Sin hou tii mu de ke ni. Nap kau e. Hei aniu khatni chammei ni hei ni. Aniu ni nap kau na. Hei khou rui na, kumna ki kaniw khou bai dat kanmei kiu, kaniw kai khou duak guang mu tuang si. Restaurant khou nap kau ra tua. Restaurant khou suang sui ding tini tham khe ni. Or kaniw kai tana tini. Lungcgaymei nunc na lungc tana mi tuang ni nai si. Kumna kaniw kai lelou ni ti mak ni. Culture hei mpeyna chammei nai ta ki ning plak tuang hei ta. Chakhwang swmei twmei ni nai ke aniu chakhwang rau tua. Aniu tuang poupei ganv khou thu chakhwang tan hang zau de. Ki kaniw hei ta maintain sw tuang ni. Chakhwang gay tua. Kumna, uza nunc rui sini student nunc ta chakhwang sw e. Ki doctoral level tina khang hei da. School level khou bai bam nuh e ni. Class luai tha ramh tu khang treat swlou ra tuang ni. Kumna zian hang a swlou tua. Kum kummei tuang uza rui na, uza le student tuang culture hei ni, chakhwang swmei tuang culture hei ni ga ha le twna kumna loulou e. Aniu Christianmei khat swna galauna khou rui na, meipui meipu tuang ramh gay tu tha elders nunc pang tuang culture tuang na kumna lungcthaumei sini Christianmei nunc khat swna lungcthau rap tuang ganv khou, ro tuang ze nga personally connect sw mak tuang ni personal relationship mak ki meipui meipu rui kamei the, ta society rui na practice bammei thiak kha ta, ritualistic swmei tuang thiak kha aniu mat ta bammei na gay na se. Kumna ganv khou, nang khou ni personal swna thalou da nimei ro. Tabui kumna ganv khou rui na nang realize sw kan to twmei kiu. Galauna khou rui hou aniu thuay ram de na. Ki khat nang tei kumna pastor ni swna guang dat tu tim hou thuay padam tuang ni nang khwan he relationship ta ni. Ravguangc kumlouna revelation akhat guang kan ta Ravguangc ti nai sak ni. Kum tim zaeng ra tuang conviction na hei louna ai pastor ni sw ni na rei twmei tuang pakamei tuang zaeng ta rou lou zaeng tu ni. Ritualistic swmei twmei hei nai chang the ni. Tau hei aniu North East khou Christianmei swna lungc bammei pang hei, India khou lungc bam hei aniu khang suang gay ranvmei Christian nai bo tiki maekmei zaeng rui hei na. Aniu khang suang lwmmei khou mbu, tiipatmei khou mbu, kalwmmei khou mbu, moral life khou mbu tw bammei hei phu taw mak tuang hei da aniu India khou hei ni aniu khang suang gaymei. South India ding khang ta gu kan that kaduai de hei na, tazuanghmei, non-Christian rui majority de hei na. Thang bammei Christian pang ni struggle sw bam gay de hei na si ni. Ki thang ta guaymei ganv khou, kaniw tuang Christianity hei vibrant swmei kia. Every Sunday worship hei revival kai kum tuang de hei na ni. Mansei ching padeih ching pu kumei ravkai ku bammei hei. Kaniw tuang worship hei vibrant sw the, kaniw tuang tiipatmei tiipat sw e, kalwmmei khou ni. Some, most of the aspects khou aniu khang suang sw sui hei na si. Ai pari rou bammei, atuang congregation pang hei Bible poliang pathum pha padeihmei rau de na. Akhang suang pua gay hei na si. Arou bam ding ma se alam si de hei na ni. Ki kaniw hei niam tuang. Hei hakmei pang de ki, hei kata la ne, ramei sw chui mak ge na, sa mak ge na si, king rey rey ni. Ro saeng e, ro dui e, complain mei ge na. Sarim ram niam ni. Aniu tuang Christianity level ta gay hak e. Hei kumna howlou e. Personal life khou swna ho. Class 10 khou, dui luplou khanmei khou ta, loulou he twna kumna ai kumna swlou tuang he na ni. Ki life khou ha change mak ge na. Ai marak rak kumna ku, atuang theology sini ku bam mak ganv khou ha, blank paper louna kachuang khou khiat ta, life before Christ, life after Christ hi. Life after Christ hei hi khang mak tuang di da ha. Tabui khou kalai pat tuang cho twmei thay mak tuang ni. Tabui tuang ai great change nai ha twmei how pat mak tuang he. Hei hei kalang kanei ro nuh e. Aniu puipu rui na, aniu tuang, kaniw tuang paap kha kam ngam hina se. Aniu poupei hang ni, sw kasina swlou kan guay ha, erase dina, aniu khang blank sheet tiilou dina se. Aniu kai hei tabui khou rui kalai pat tuang cho thay mak ge na. Ki nang kai tuang paap khou ai thay tuang ni. Nang rui akai tuang paap khou thay tuang. Hei kum thu transparency kage nai. Akai hei, lak khang kiu, aniu khou tanamei kariang simei tu lou khou na ni. Akai hei kariang simei kai hei tu bam lou khou. Puipu nunc rui raclou ni dina. Akai hei kummei kai de ni. Ki Jisu khou lwmlou pa ra kalai pat tuang he. So that itself is the beginning of your testimony. Ki hei tuang pri mak tim ho. Gaymei pri rana ni cho, nang pou ra gayna talou tuang he, nang pei ra gaymei sin tim ho. Gay suak dik ni. Gay suak lungc le, gay suak liu rana di hina. Am tim ho, akai tabui khou rui kalai pat tuang cho twmei thay mak tha. Hei tuang same sin ta, aniu lau nunc, puan than mak nunc struggle sw na se ni. Ntumei khou lungning gutmei ni. Kaikhunc ta kumna gut bam ni ni. Kumna struggle sw na ai ni ni. Atuang area khou, atuang weakness area khou ai kumna struggle sw na se. Nang struggle swmei hei, nang kai khou kum e tuang riang kai tina hei. Kalai khang nai e ni. Hei hei frankly, freely deal sw khang nai na se. Kum swlou ti mak mak ho. Blindly struggle sw bam he, aniu puipu ni thaylou tang mak khe ni. Ai kumna guang he. Kumna ganv khou hei, atuang panty khou hei, decision hei, lou hei hak he. Decision hei nsa de he. Fail sw dat tiam ni. Ai kum dat lak he, kum dat tiam. Kum ni he, kum mak ni. Bible sai khou rui pou thau ni he. Genesis, Exodus, pou kai tha aman hina ni. Raklum tan ni he, pou khat raklum, raklum tan hina ni. Decision charim ram lou kai, promise charim ram kai de hina. Fail de. I realize sw na se. Kalam ho, decision le promise ha, atuang pumtan khou ai sw bam de na. Ai diu e tu tuang de na se ni. Kumna New Year pum, decision lou tan fail sw tan guang he. Kum guang ganv khou na khat ha. Asan mak e mi hei ni. Last year June khou de. Ai na khat hei, kalum kalum tan tan kai tuang na ni. Kalum bam de kia panty khou kalaimei mei tuang. Kumna thei kum June khou hei ai kalum bam khwan e, kumna atuang panty khou ai reflect swna zauc han kai tuang. Tingkum 38, 39 lungc kaimei hei nang repeat sw ni di twna arana khou question sw tuang e ni. Repeat sw dat ni mak khe na se, hei tuang life ha. Zauc kai de atuang panty paap rana dina. Ai rui na willfully, willingly tana, paap tana lungc guang dina ni. Kum ganv khou, ai lungc kaluai kai dat ni mak khe tu tuang e. Hei nungc ta ai surrender swlou tuang e ni. Surrender sw ngam mak nga surrender sw tuang ni so ni. Surrender sw tuang e. Ai decision lou dam khe nungc ta. Promise ni sw dam khe. Decision louna promise swna sw dam khe. Surrender sw tuang e, Ravguangc. Ngam mak khe. Ai rui aning swna guang tuang e apanty for 38, 39 years ni. Aning dina si ni. Bible puni khou pou, Paap tan ni khou taanv, pri rou ni khou rou, aning dina ni, ai guang dina. Abam thui para tuang hei ai ni, dungcmei bammei Ravguangc. Sei khou nang atuang panty guang swna rule sw ho. For the next 40 years or 30 years, remaining years hei, nang guang sw ho. Twna ai kumna surrender swlou tuang ni. Hei nung hei, ai healing phang tuang di da. Ni, ai duak pangam lak sa pamei, lana khan ai na, hei nung gay rap tuang na. Ai realize sw na. Atuang panty guang hei Ravguangc ni. Christian de tu bam sini, Ravguangc rui na control sw makmei life khou lung bammei ta compromise life di hei. Power ni nai dat mak khe. Ravsuai ni ngammei ra tuang he. Heikumna compromise life khou rui kalumlou o, ai nau na, mei lungning thay ta, ravsuai kun tum khaimei ni, lwmsina si, kita hommei tuang ravsuai lwmsi mak kana, daulou ni mei lwm gayna si ni, ai healing khang aban ham kalum bam ni mak kana, kita kalum bam ta lwmmei, kumna gay ta hei na samei na hei na ni. Ahei guangmei hei, aniu hei, nthan parap tina ram mak ge na ni, ki ho, surrendered life khou na e twna kumna salou ni e. Kumna, mpanty guang swna ni, meic rui na kalum ni khou kalum, paap ta ni khou taanv ni, swam san ha. Hei tuang, from this to here twmei ha, nai zat mak ge ta ho. Christian ling khou lak e twna kumna ning e. Lam thu, ringh a makmei panty khou kumna lungc kan e dina ni. Ta Khrista ta thaymei tuang panty e twna lou nuh pulak e twna ning e. Sai mak he. Preaching di ki. Share sw Islam hon ta thungku the. Ravguangc rui ni buna suaihiam na sw di o. Aniu tuang na kumna question kanei ni di he, kumna luai kai ni sw khou ni the. Ta ho kumna, ram tuang context a kumna question kanei na tha la ni e. Ta Tamenglong town khou tu khou, laina dai mai pa ho, ram church na ram mai. Tamenglong town khou youth ministry taanv bammei khou a, tabui thiak khou kalai paduh ni bo nang rui howloumei khou ni. Suggestion one or two. Hei nai hum salou. Maansei guang gaymei, guang raengmei khou ni, depend sw makmei ni gay de. Aniu hei maansei guang rau the interest mei ni so. Ki ai taanv bam bam khou hei, taanv kham liangloumei church khou hei, youth hei sanei na de. Hei sanei ki guang the, kaniw worship sw ni hei thau ding ra the. Thau ding ngam pri de he. Ron ni hei dungc bammei. Thau na ram gay ni. Swanna la mak kadaeng bam ni na. Praise and worship kia. Sanei na guangmei kia. Maansei raumei bam tuang context na hei ki. Rau ram ho, aniu ho, maansei pri ro khat khat lana luai kala khou dana aniu kum ra dina si. Raumei gay khou ta tane nge twna ning e. Guang guangmei lang ta ni. Kachaeng ring a sw khou. Twna ta. Mampung na guang sini. Khung, khung, khing, khing louna ni. Swna Bible study hei kumna ta suina ta kai tha. Hei tara de twna kumna ni salou ni. Guang gaymei ta zau tha aniu discourage swna ni. Kasing ta na mak e. Twna ning e. Guang guangmei lang sw suina sw. Twmei ta di he. Ta wan khou ho, twna kumna salou ni. Kumna, creative swmei ni, sai kumna swmei hei mpeyna gay the. Kumna youth nunc hei, aniu kariu bam hei bi sw khang cho tei mission taanv khang de ni. Mission taanv taanv khang de. So, hei khang ta focus swna bu khang, salou ni hei. Last question. Kumna, aniu youth nunc ra next year January khou Jubilee nai e. 7 months kumna tei nai na ni. Hei khou nang tuang final remark. Khatni heipu Jubilee khou, tei 7 months na naimei lungc khou a, heipu bu chanei khou a, any practical suggestion, heipu youth ruina Jubilee hu khou kum taanv ta tha gay puni twmei suggestion khat, maha salou tho. Pan ki. Tha san de. Zaeng a khat ta khou ni. Ta haning pala ge na si. Okay, nu de. Question thalou ni changmei mei, question level swloumei nai the. Simple question ni, South Korea khou Baptist Mission rui kai ni, Catholicism rui kai so kum tuang question ni. Kumna aniu twmei wang khou ho, Catholic le Baptist rui alag alag nai ti ho. Parents tuang, ye ni sa the Catholic tuang doctrine thiak bai twna, sa makmei ni, lang ke simple khou sa tuang, lang ke Catholic tuang members kha, lang ke Baptist Mission mei member kha relationship nai makmei kha problem asak naimei ta, kum naimei ta, South Korea khou ho, si zo tuang. Not about relationship khou na ra ge ta, kuni tuang culture the. Atuang response na khang shock swmei he. Korea, South Korea khou ho Presbyterian gay e, Baptist rau e ni. Kumna Google swna zau di. Christian population in Korea na zau di de. Kum tha, Christian 20% ta khou ni ni. Christian tui tha. Catholic tui tha 10% ta khou ni. Si, difference ta thay de. Protestant tu mak ge de. Christian tui tha, hei Baptist, Presbyterian guay ta chak tuang. Kum tin sw thay mak ge. Catholic ke Christian khou gun mak tuang si thang a. Catholic mei nunc kiu ni Christian de bam de ke ni. Kaniw zauhmei thiak ha. Catholic mei nunc Christian na guayna ningmei tuang di da. Kum tina kada da re khang ni ni. Niw kiu Catholic ni Christian den lou, lou bam ni hala. Tiki kaniw tuang view ha bammei. So Christian mei kum izu e. Catholic mei kum izu e na kum hi tuang si. Kumna e. Ki relationship lam huna ni. Ai tuang lam study sw ma ta. Thay sa khe de. Ki ho, aniu rui na, denomination baihna bam kan diu ni. Nthukmei ho, Jisu Khrista ta aniu kaipouc e na lou loumei ta nthukmei a di da. Ki kaniw puipu mi sw bam chamei ta ho, ai thay mak khe ni. Ki ho, ai duang bammei ho, pastor nunc nunc tim ha. Pastor nunc nunc ni struggle sw hina si. Korean society khou hei atheist rui gaymei de na. Rana e twna lwm makmei ni. 70% daw de na si. So atheist gay tim ho kaniw nunc nunc hei atheist nunc ta ni kumna duang mix sw hina si. Kum tim ho struggle sw bam gay de kaniw ni ni. Non-Christian ta nzianloumei ramei. Kum ki ho struggle sw bam gay di da ki. Thay nthuk ram khe ki kakhwang chammei ram mak ta kau ra. Doctor tuang university ta X ni, Asian Center for Theological Studies and Mission ni. Hei tuang university hou a, tabui tuang subject, ram the tabui tuang department, tabui tuang field ha, gay liang bo, twmei khat ni. Kumna nang tuang, nang hei mission za hang gayna intercultural studies or mission studies ni la. Khoutei hei Korea mei tuang kaniw hei mission, kaniw tuang mission tatmei tuang luan khou hei Korea mei tuang mission perspective hei kum bo. Globally kapaeng khou all over the world missionary kum thiak swna thau pat bo ni. Kaniw rui na thau patmei, kaniw rui target swmei kumna specific nai bam puni, kaniw thiak na kum bo twmei ta sa kha highlight sw ni. X University ni, Asian Center for Theological Studies and Mission. Hei khou hei gayliangmei department na sa khang nai ram khe ni, katuang katuang interest theilayna. Kumna department guayna thu link rau rau de na sa nuh e. Department naimei pang hei kumna link rau rau de twna kumna salou ra pan the. Hei gayliang e tu khang, ai ncham makmei department khou gayliang e sa nuh mak tuang ni. Atuang hei gayliang e tu khang ni compare sw nuhmei puat ra mak tuang si. Sociology department de, pol science department bui gayliang sa ta. Compare sw nuh mak tuang. Faculty pang khou gayna na gay de twmei salou ni the. Mission tatmei thiak kummei se. Aniu hei, Missionary tan hena mission field khou guna bumaengh khum hei zauc ta ramh khe tau ganv khou ni. Tau ho church planting ni ta nuh mak ge. Maram ram khou guna church plant sw khang kalam ho local church nai de na ni. Nepal gu puni Nepalmei tuang church nai de. Myanmar kai puni Myanmarmei tuang church nai de na ni. Ke aniu ta nuh nai tabui bo tiki, hei nunc khou church hei aniu khang suang nsuanmei na gay na. Kaniw ding khou mission taanv taanv thau ngam mak nga ni. Bammei nunc ti hei empower swloumei aniu tuang taanv e twna ning e. So, guang aniu church plant sw tu compete sw puni na. Aniu syan naimei nunc, syan mission fund phungc gutna sw ti mak ho. Local church ta tiren rou e na se. Aniu khou ho member guang puni, aniu hei persecution guang a pak ta ta, aniu tuang member pang ho phak pho tu puni na ni. So the best way for now is to go and empower the local church ni. Guang a kaniw ta kasiam thau ho na se. Baanv guang a taanv ho tuang he. So youth project sin thau ni tha, we're not going to do something new. Palana youth tuang fund kiu silana ni, runa church khat ti hei, association khat ti hei empower sw bang the ni. Talana kaniw taanv bu thau kan khang, kaniw training kage na the aniu support swlou khang ni. Kumhmei tuang taanv khou hei aniu taanv nina hei kumna ning tau ganv khou tho. Rey khou hu William Carey ganv khou kumna church plant bi zaeng sw tu Christian maek na. Maekmei bam khou guang tena mission compound church kasiam the tuang e na si. Tau thu church presence na gay hina, nsuanmei nunc ta zat thaumei aniu tuang duty mei tuang sa tuang. Sang khat na, hei tau digital world khou aniu lungc bam zaeng rui AI tuang lam khou, aniu tara kha tha Bible study a, tara kha AI twmei tara sw na, hei tuang lam khou nang salou za tau. AI hei tool daihmei hei ni. Digital divide twmei nai. Sam thu, aniu AI zu khou lung hei ki AI tuang facility aniu lou taw gay mak ge na. Thang ta lou tawmei zu aniu lou taw mak khe na ni. Thang ta bus, lang kiu driver mei nga thau tu bang ai de hei na. Aniu khou bus e mei re play ta ni twmei lung khou ha. Heikumhmei tuang bus nai pang sin AI naploumei ram mak ge na. Internet sina miss sw kan the accident sw nimei bus rana tin si. So, digital zu khou hei aniu thu katheimei the. Facility ni lou taw mak khe ni. Lou tawmei katinamei hei sinswna de. Na ai thu loumei AI sinswna ni. Ki AI hei dukan ta nganvmei kumhmei de ni. Nang rui na John 3:16 explain sw twm ganv khou, tabui tuang lens khou, tabui tuang perspective khou, tabui tuang theology khou explain sw pat ni cho twmei nang thay mak khe na ni. So nang rui na, based on R.C. Sproul explain John 3:16 tw ta ho, nang khang hei, heipu tuang theologian daihmei zanc sinswna ni. Heipu tuang theology khou rui na John 3:16 explain sw plou tw tha ho. Something lou tu nuhmei khat pat khatni nuh e. But we need to verify whether he really says that or not ni. Katuang bu khou nai nimei so thay mak nga. Hei AI ni smart sw ha de ki la sram tan di na. Kamei kaning ning a sa pat tuang ni. Convincing sw hak tua. Tiki kamei facts sa mak ra na si. Latrik khou naimei sa mak ra na. So, verify sw nuh e tha ho, lou nuh de twna ning e. Khang kiu Bible bam nang phu pala ka tha guna phu palou nuh ning la ni. Ki Bible study nang preaching sw gang si ho, hei khou trui lou mak khou. Whether hei twn suk ni suk mak cho twmei ho nang thay mak nga preach sw khang kung e na. So, sikseng khang ge na he. Aniu rui na dinclalou tha, layla mak ngai puni ni la ni. So, dukan ta nganvmei kummei tuang de he. Twmei thay ni la ni. Nang khou khuay pakai bui khou khou puni cho thay mak khe na ni. Poisonous khou khou bam nuh e, khou gaymei khou bam nuh e. So, sinsw nuh de, ki verify sw khang kage na khou e twna ning the. Aniu tuang dissertation nganvna AI khou rui na check sw hina si ozau nunc. University rui nuhloumei AI material rui ni software sinswna sw hina. So aniu ni upgrade sw mak ta ho. Maansei rui hei la um ta AI rui na check sw tu thu, lay lan tabut thu thu para di hei na si ni. Lay tang ngam mak ge na. Heikum tuang level nai. Zaeng rui aniu ni sinsw nuh de ke ho. Verify sw khang nai twna kum salou ni. Question mei ge the ni, khou rui na kum luailou ni the, kumna, aniu tuang ta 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 na ta, peyna kha sung ku the, kaganv peyna kha tina, kumna interaction na sw chuina sw ram khang ta, society za thui puni kumna thungc ku the. Aniu tuang guest sang thungc ku loumei sina mei na ban hei lou khou ni.